Hopi nervioso mi ta ta ora mi a yega kinanan pasobra ta algo grandi pa nos pais Aruba y pa mi mes persona pa representa Aruba den un otro forma awor aki y esey ta algo cu mi ke ta grandi pa mi persona y nos ta bay haci un gran un cos masha grandi mes pa nos pais Aruba. Nos pais Aruba mester di nos pa nos por tur e casonan cu nos tin na Aruba, nos tin hopi hopi cos pa traha riba dje, e parti nos usa, e parti financiero di nos pais, e parti social di nos pais, e parti tambe di nos grandinan di nos pais. Asina ki mi por sigui menciona tur e e partinan cu nos di futuro, Partido Futuro a campaña cune y nos lo bay traha riba e e problemanan aki sigur y mi nem a bisa e ta algo grandi pa no pa mi mesun persona y mi ke bisa danki na tur e personanan ku a sostene mi ku mi por ta kedan awe pa mi por representa e pueblo di Aruba. Por ta bay haci diferencia señor Gulu den parlamento? E diferencia ta ku actualmente mi funcion anterior mi tabata director di Wit Gele Kruis mi tur hende sa. Y bo por haci hopi cos, pero no locual cu mas spera mi por a haci. Den caso aki, pa duna un ehempel, ta e cuido di nos grandinan na cas cu mi ta kere cu mester mas atencion, cu e nannan mester mas hende pa cuida nos grandinan na cas. Y tambe e cuido di nos babynan tambe, cu unda cu mi ta wak cu mester mas profesionalnan. Pa cuida e babynan pero tambe e mayornan, pa guia e mayornan den nan den nan frustracion y den caso aki hopi biaha bo ta wak mayornan traha dos tres trabou y hopi biaha nan ta saca nan frustracion riba e criatura y esey mi ta kere cu nos tin cu bay como partido, Partido Futuro nos a para p'esey cu nos ta bay hinca hopi tempo, energia pa juist traha riba e problemanan aki pa cuida nos muchanan. Sigur nos muchanan, nos babynan y nos grandinan. E posibilidad t'ey pa mira señor Gulu como minister? Wel, si de caso aki tin formacion andando, dus de caso ki mi coleganan Helene y Geoffrey ta sintando cu e partido di avp y ya, si e caso aki bira cu tin posibilidad, Sigur sigur lo mi tum'é ku man habrí i mi tin mi background di 30 aña den e parti di kuido i e parti mundu mundu di médiko. Dus mi ta kere ku esei nos lo wak na kaminda den e parti di formashon. Ta anhelá un kartera spesífiko? E kartera ku semper si mi por a kis ta e kartera di salubridat públiko. Ku ta algu ku mi ta traha mas ku 30 aña den e mundu ei kaba i di diferente departamento a pasa, diferente raad van toezicht tambe. Dus mi ta kere esei lo ta e kartera ku sigur sigur si mi haña oportunidat pa fungi komo minister lo ta esei lo mi kier. Danki.